Хӗлле пулӑ тытма юратакансенчен хӑшӗ-пӗри автомашинӑпа пӑр ҫинех тухать. Ҫуркунне ҫывхарнӑ май юханшыв ҫинче пӑр ҫӳхелсе пырассине пӗлмеҫҫӗ тейӗн. Ҫавна май МЧС тимлӗхне ӳстернӗ. Канмалли кунсенче акӑ Сӑр юханшывӗ ҫинче рейд йӗркелерӗҫ. Вӗсемпе пӗрле тӗрӗслеве пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Пӑр ҫине машинӑпа тухма юрамасть тенӗ ҫӗртен пулӑҫсем куҫ хупса иртсе кайнӑн туйӑнать. Инспекторсемпе калаҫнӑ хыҫҫӑн та ҫынсем автомашинӑна ҫыран ҫинче хӑварасси пирки шутламаҫҫӗ те. Водитель пулӑҫсене чарас шутпа Етӗрне хулин администрацийӗ ҫулсене юрпа хупласа хурать. Анчах та ку ҫынсене чармасть. Асфальт ҫур сарнӑ тейӗн, яп-яка. Канмалли кунсенче кунта 100 ытла пулӑҫ килет. Юханшыв ҫинче вырӑн-вырӑнпа пӑр ҫурӑлни, шыв тухни паллӑ. Инспекторсем палӑртнӑ тӑрӑх, ку машинӑсем йышлӑ пулнипе ҫыхӑннӑ. Юханшыв ҫинче пӑр 7 сантиметртан хулӑнрах пулсан ҫуран, 40 сантиметртан ытла пулсан машинӑпа каҫма ирӗк параҫҫӗ. Нумаях пулмасть Атӑлта автомашина пӑр айне кайнӑччӗ. Тӑватӑ ҫын ҫӑлӑнма пултарнӑ, иккӗшӗ вилнӗ. Ку пулӑм пирки пулӑҫсем пӗлеҫҫӗ иккен. Апла пулин те шарт сикмеҫҫӗ. Пӗр хурав. Пӑр хулӑн-ха. Пӑр ҫине тухакансене штраф тӳлеттерме ирӗк ҫук. Ҫавӑнпа та инспекторсем рейд вӑхӑтӗнче пӑр ҫинче хамӑра мӗнле тытмалли пирки тата хӑрушӑ лару-тӑрӑва кӗрсе ӳксен мӗнле ҫӑлӑнмалли ҫинчен памяткӑсем валеҫеҫҫӗ. Ҫакнашкал рейд Шупашкар хула администрацийӗ паян Атӑл ҫинче йӗркелерӗ. Хальлӗхе пӑр ҫӳхелни автомашинӑпа ҫӳрекенсем умӗнче хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Ҫитес вӑхӑтра ҫуран ҫӳрекенсен те асӑрханмалла пулӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев.